Mexíkó á grillið, okkur ekki. Ég held að við ættum að geta notað Mexíkó á grillið líka eins og margir er farin að borða nokkrum sinnum í viku. Íslendingar eru komnir svona hálfa leið til Suður-Ameríku. Mér langaði að gera fyrir ykkur svona super nachos, eða nachos sem er gratinir aðeins með osti og chili og líka quesadillas. Þannig að þetta quesadillas sem er rauninni bara ostatortillur ætla ég að setja smá tíkursrækjur til að krydda þær aðeins til. Og ég er rauninni með tíkursrækjur og þær eru í skelinni, það er svona lítil þunn skelaðin. Það er lítið mál að kippa hann af, maður bara rauninni pillar hann af, svona. Og stundum gæti verið rönd sem maður sker svona aðeins niður í. Þessi hérna er hrein og fín svo fólk þarf ekkert að vera hrætt við það. Sem maður enga stund að pilla svona risarækju, það er bara eitt handtak, þá er skilin farin af. Og svona, þetta er svona tildalega góður réttur með það farið, það er bæði ódýrt hráefni og getum við leyft okkur að vera með svona tildalega dýrar hráefni eins og fínar risarækjur og gefa það bara einhverja 4. Svo þetta getur verið skemmtilegt bara í svona partí eða annað slíkt. Ég ætla að athuga hvort það sé einhvers staðar svona rönd. Það er ekki þessari. Það er smá hérna þessari. Það bara skeri í og skefa hana hérna í bref. Svona. Þá erum við komið með tíkursrækjurnar okkar. Og ég ætla að byrja að forelda þær aðeins á grillinu. Og ég er líka hérna með sæta kartöflu sem ég ætla að gera með nachosinu okkar. Í staðinn fyrir að gefa þetta í einhverju skál eins og allstaðar, þá væri gaman að gefa þetta í sætri kartöflu sem er búin að oppbaka. En ég er búin að spara mér aðeins sporin eins og sniðugt er þegar maður er að fara í útilegur. Ég er búin að taka hana aðeins í örbylgjuofninum fyrst, svo hún er orðið mjúk bara. Þetta hérna ætla ég að gratinera með nachos. Svo ég setja þetta inn á grillið. Hérna. Svo setja ég líka hérna tíkursrækjurnar. Þær fara inn í quesadillasið. Þetta þolir bæði hérna aðeins salt og pipar. Góð ólífuolía. Aðeins yfir til að fá smá hita í þetta. Meðan þetta er að grillast, þá ætla ég að finna með hráefni sem ég ætla að setja í nachosið. Paprika. 2 litir, svona ætla að fá aðeins liti í þetta. Þannig ætla ég bara að saxa svona fínt yfir. Svo ætla ég að gera þannig að ég ætla að taka hérna endana svolítið fínt. Snúa svo við. Og endana setja ég hérna í nachosið okkar. En svo setja ég hérna tortilla sem er fyrir quesadillasið. Þar ætla ég að raða paprikunni. Svo strá ég góðum gulum ost sem er þess. Þetta er líkast mest svona osti sem maður er með þarna. Annað lag. Svo ætla að byggja þetta upp svona lagskipt. Þegar rækjurnar er aðeins fyrir að stífna hjá okkur. Svona. Viljum ekki hafa þær ofveldaðar, þá færum við þær hérna yfir. Þetta voru 3 lög. Þar ætla ég bara að rífa aðeins smá kóríander. Og aftur ost. Svona. Þá geri ég það sama með gulu paprikunni. Svo setja ég hérna gulu paprikuna, meira ost. Og þetta er loka lagið okkar á quesadillas. Leifum þessu aðeins að bræðna meðan við klárum nachosið okkar góða. Og þetta nachos er náttúrulega ættað frá Mexíkó. Svo ég er hérna með jalapeno og eins og með allan chili að þið verða að muna að krafturinn kemur innan úr fræjunum og þessu hvíta hérna. Ef þið viljið ekki sterkt, þá takið af. Ef þið viljið sterk, þá hafið það á.
jalapeno sem við erum komið fallega liti, við erum komið rautt, við erum komið grænt. En það vantar aðeins kraft, svo ég ætla að setja líka nokkrar sneiðar. Þarna kemur krafturinn. Og þegar maður lagar svona nachos, þá er gott að raða þessu lagskít út að við erum að reyna gratinu að fólk geti tekið, grafið úr sætukartöflunni, tekið með papriku eða chili. Nú setjum ég líka smá ost á þetta til að það bráðni með. Við þurfum að athuga hjá okkur quesadillas, hvort það er byrjað að koma einhver litur á þetta. Það er allt í góðu hérna þá. En meðan að ég klára þetta, þá ætla ég að enda með fallegum rauðlauk. Og hann er svona gott að saxa hann svona bara eins fínt og fólk treystir sér til. Mér finnst gott að hafa hann svona freka fínt skorinn. En það er náttúrulega bara hver hefur sína hendi sem að því. Það er rauðlaukur eða chili. Fyrst að við erum í Mexíkó, þá verðum við nú að fá okkur smá kóríander. Standard útbúnaður. Saxaði kóríander og nokkra hérna tómatbáta hérna svona baby. Dvergtómata, til að toppa þetta. Það er ekki hægt að gera mexíkóskan mat á þess að við erum með ögn af hvítlauk líka. Svo við leyfum okkur það. Hann er bara aðeins marinn, saxaði létt yfir. Og raða þessu hérna yfir. Þetta verður ansi girnilegt. Svo verður lítið mál að grafa í mjúka sæta kartöfluna. Svo endum við þetta með ögn af ost. Svo ætla ég að loka, leyfa ostinum að bráðna og allt að hitna vel í gegn. Þetta er svona 10 mínútur á vægan hita. Við ætlum ekki að brenna neitt, sko. Við vorum að gera partí Mexíkómat. Við gerðum hérna quesadillas með risareykjum og svona hrikalega gott super nachos, ef maður kalla það þannig. Eða, ég veit ekki hvernig á því þetta er í íslensku. En quesadillas, maður gerir hérna með papriku, risareykjum, osturinn bindur þetta saman. Svo bara setja þetta niður í svona stærðir að fólk geti notað þetta svona meira sem pinnamatt. Það er bara hér. Svona skemmtilegi litir í þessu. En með þessu þarf náttúrulega að vera standard útbúnaður sem er náttúrulega bara sýrður rjómi og salsa. Það er náttúrulega hægt að horfa á hvernig við lögum alvöru salsa hérna með laxinum hérna á annarri uppskriftasíðu. En þarna við ætlum að nota bara tilbúna. Þess að við erum búin að gera hérna úrvals taco með rauðlauk, ost, chili og kóríander. Svo erum við búin að gera hérna quesadillas með papriku og risareykjum. Það sé bara klárt.